Það er hérna, sko, miðborguregjagur að, að breytast mjög hratt Já. og ekki síst vegna þess að mikla strömmu förðarmanna. Það eru byggingafræðingkvæmdir, það er verið að breyta húsum og byggja hótel í bakgóðurðum og hvaðina og, og það er náttúrulega, við komumst ekki hjá því að þetta er mikið ónaði sem fylgjur svo margir íbúarhaldan er við bróðin langt þrygtir á þessu. Er það að fara á gist? Ég er ekki viss um það. E Þegar við, þegar við skoðum ferðarþjónustuna þá þarfum við þetta bæði að mæta eftirspurtinu eftir gistingu með því að leifa fleiri hótel á svo framvegis. Á. Ef við gerum það ekki þá bara vext þrýstingurinn á gistingu inn í íbúðarkarfunum og þá ítist hún út eins og við sjáum okkar tilningu til, sérstaklega miðsvæðis. Þannig að við verðum að mæta því. En við höfum sagt við meikum ekki mæta því með að leifa bara hótel á einstakum svæðum vegna þess að þá verður þetta of einslegt og óáhugavert. Á. Þannig að við höfum verið að beina nýjum hótelum og fjárfestingunni inn á fleiri svæði. Fyrst á. upp við hlæm, síðan upp á. með Suðurlandsbröð og núna inn við grensósveg og víðar. Því að við viljum gert nann dreifa þessu. Því að við veitum að fólk sem býr í íbúðakarum, þar er alveg til að hafa eins og eitt eða tvö hótel með veitingarstöðum og ímissið þjónustu sem að því fylgir. Það getur bara verið skemmtilegt en, en, en já, getur það að já, dreifa þessu já, já, og getur, líka til nákvæmlega nokkar. Getur líka verið til að aðmasa þessu en, en, en ef það er vel að þessu stæði það er það að hendala sem þú átt við.